Oli, dwi di deud, wrth chdi heb, a just ti wop. Brysia ysgol dano, Twan. Wel, allan ta. Sy'n gwen hwn ar y tos na, ti'n gwybod? Wow, yeah, rano! Ti ddim yn dŵad. Wdo, Ffion, dyna. Mae tra'n gymaint o sôn i mi ddeffri di Ffion. O, mae Ffion, aw! Be si? Dim byd, sori no. Neith hapi am dy gwylio, dis di? Gwneud mi neith. Rhaid chdi caniatad, mam, ar bapur, hyd wedyn ti dal ifanc. Am hapu'r el cingrom bydd cyntaf bora. Be ni'n neud ydych chi'n siop papur newid ta? Dyn ôl adra, please. Na. Ari, mae hon yn mynd. Fi'n hon enw. Sio job gyn api mai. I'r ifanc. Roed o lan. Iwan. Ar y da, Mr Jones. Ari, ti'n iawn? Sy'n bod yma fo? O, hwrê! Chi'n gweld Meirio News ar y ffordd? Naddo. Naddo, sbo. Be da, Slwyn? How's mae'n ia? Ie, a beth sy'n dod â Ffion pari y siop mor gynnar te? Just oedd yn ddorfo fi mai. Beth? Wedi dod i afon ysgol job dwi. Ffion, ti'n gwybod bod ti'n rhi ifanc, reit? Dy beth bydde eisiau llythyr wrth dy fam di? Dim llythyr, dim gwaith. Ond dwi'n hofio fo. A mae mam yn dweud bod yn iawn efo hi. Os ti'n iawn efo chi, dim Mr Morgan. Ie, wel, bydde rhaid i fi gael rhywbeth ar bapur, reit? Gwni weld wedyn ni. Ar weld, beth ti'n neud? Pwy fydradd i'r Rice Krispies bore yma? So fi gynnig i bobl sy'n bwdlid peth cynta yn y bore. Reit. Wel, Sa'ch chi'n licio mynd â hein i chi? bag Meirio News yw hwnna. Pan ddawe. Ond os na ddaw o, fe fyddwch chi stuck. Ffion, wedi gweld siwr dymers y dy fam di. A soi moyn i lan fan hyn yn hwthu tân os dwi, reit? Nawr na ffafr o fi, bydda'n ferch la, cer gytre. Panna di Slwyn? Di, un siwgr, please. Hapi, mei. Be dis di? Mae hapi'n disgwyl amdano chdi's meeting. Mei, sgyd ti'n fax o'ch nag oes? Oes, ti'n yswcio? Ie, dim och. Ffion, deffra.
Didi si sef o flin, do. I be oedd ti isio hefryn efo? A jyst ti hannar hynna i fi. Na i. Fi di isio hanner yng nghyflog i wedyn. O sut dwi'n mynd i ddysgu'r job? Dylan! O, faint o glwg ti'n cael yw te? Fyny 17 eiliad, 18 eiliad. Reit. O reit, o reit. Lyd o sadra. Dwi'n mam yn siŵr o fod wedi sylwi bod chdi di mynd. Dwi'n gweld dad ta. Na. Fi dad di mynd i waith. Rwan. Wedi bod yn wirio. Ffion! Ffion! O, efo'n. Ti lan yn gynnar? Dwi'n fod yn ymwelu eto nhw. Hello, hello. I don't know why you say goodbye. I say hello. Hogyn papur, dad. Sut o ma? Weli di hwn? Ia. Fanna mae papura newydd i fynd was. Iawn? Diolch. She loves me, yeah. She look. Lle ti di bod, met? Dad. Ffion. Chdi'n gwybod am hyn, dad. Ffion. Gwranda, mal. Chysym cyfla. Dim cyfla. Sgys gamig e. Wir. Gwrand ar bag chwain. Mae'n digon o ffags o'n isio. Ti trio deitha fi bod chdi'n cael cyfla. Likely story, dymal. Ie, Snipes. Likely story.